Hola, ¿cómo estás? Mi nombre es Adrián y esto es Efectos Experimentales. Quiero presentarte este custom que me encargaron hace poco. Se trata de este pedal con 3 efectos en uno. Anteriormente ya había presentado en una ocasión un pedal con 2 tipos de reverb diferentes. Se trataba de sonido del mar y sonido lisérgico, en este caso, 2 reverb experimentales que contienen modulación para experimentar en sonidos ambientales o para hacer otras cosas alternativas también. En este caso mezclamos esos 2 reverb que anteriormente te mencioné y además le sumamos el Ramhead, que está basado en el primer Big Muff que sonaba en la banda de Pink Floyd. Bueno, te voy a mostrar cómo son los efectos, cómo suenan y cómo son los parámetros. Ahí vamos. Estamos saliendo por este mini amp que tengo acá a la izquierda. Estos 3 controles son del fuzz. Tenemos el que cuando se marca SL quiere decir que es del efecto de sonido lisérgico. Cuando se marca SM quiere decir que es del efecto de sonido del mar. Bueno, tenemos la velocidad general de la modulación. Te paso a contar estos 2 controles, control de sonido del mar y control de sonido lisérgico. Se trata de atenuar la intensidad porque el usuario que me pidió este efecto quería controlar el tema de cortar la intensidad, porque la idea es hacer ambientes con mucha intensidad y mucha mezcla y cortarlo cuando va a solear para que no quede tanta intensidad del efecto del reverb. Vamos a probar eso. Vamos a poner con estas perillas girando hacia la derecha
atenuamos más. Girando hacia la izquierda atenuamos menos. Entonces vamos a atenuarlo mucho y vamos a subir la intensidad para hacer ambiente. Bueno, esto fue todo por ahora. Te deseo lo mejor. Será hasta la próxima. Esto fue FX, Efectos Experimentales.